Nijang Karbi Anglong niphai 12 arni Langmepi Rongkimi Hidi Kijo Terang arong along Phimoni-sa arnam aphan kardom pon. Labangso arnam kardom along Kurupo Sekari Phangcho pen Jalin Posi along along pen arnam asai klem raprap ari sangho lapen abangphu bangphi atum ongdung atum nangchetongdunlo. Lapen ladak laso ahem kimi mate ahem kangthir along pen lang kangthir, keso ke-un-e, sorep sorup lapen ajajat akeso ta chelangdam lote meji pusi Kurupo Sekari Phangcho pen ningjepon. Labangso Monisa Devi arnam aphan kachordom pon mate apun achak kelong abangphi Mirmili Hansepi pensi kardom chardi ponlo. Laso rong rup sarpi sarpo kebi kethe atum chetongdunsi mesen me-et pen pachun ponlo. Ningkan 2023 Aru achiklo tarik 12 pini dak Langmepi Rongkimi Terang arong, Chandra Sing Terang arong, pini laso arnam ahem kangthir kangpu atirikam ke lalo, kehai Dhoneswar Terang, lasi labangso pini ladak bangso arnam ahem kangthir kangpu labangke ningkan hini keplenglo, kedamtang 2022 Aru achiklo tarik 27 si kangpu, lasi non ningkan isi kepleng, bangso angbong pusitame neli sitame laso arnam kangthir ahem kangpu along ningkan kepleng alanglitum la ningkan vangphak angbong pusitame bangso arnam ahem kangthir kangpu pen alanglitum arbung isi arphe isi aklim angphar pusitame alanglitum thang akesung ave, arnam aphan kekroi, arnam aphan kardom pen ajoine alangtum keklem kedam an sitame alangtum aphan neli pini neli arong asar malo, neli sitame alangtum aphan akesung thekdun longle, lapen neli rong pusitame ningkan isi vangphaklo, bangso ahem kangthir kangpu aphi sita neli rong isi rup isi along ta akheno neli theklongle. Lasi pini bangso dak Langmepi Rongkimi dak Ma Monisa Devi ahem kangthir kangpu bangso along ke ansose si arnam pusitame bangso arat adet aphan, bangso atirikam aphan ansose si ahirjume piponji pusi neli ningthe si neli pini rong asar ma ahin pen abangke lamthe ansi thancholo. Dak pini arnam kardom akurupi atum do, akurupo atum do, arnam alam arni alam abangke alanglitum thanpo, neli labangso ningkan isi angbong kepleng alam an thansi neli lamthe rong asar ahin pen aning tong koklo, kardom. Pini ladak Langmepi Rongkimi Terang arong, lasi pini ladak Hemphi Ma Monisa ahem kangthir pini ladak kardom karcho kasuvai pon, lake ningkan 2023. Lasi achiklo abangke Aru pini niphai 12. Lasi pini ladak netum bamonpo bamonpi do-an pen chetong pen netum dak vang pen pini ardom archolo. Lasi pini netum ladak kachetong. Lasi ladak penang an ladak Terang arong havar puname riso ejang lapen kebi kethe aklim angphar ta nangkachetongdun penang an arat dolo. Lasi neli helo pini ladak akurusar lo. Lasi ne rong ke neli kedo adim abangke Deramokam Bormon Phangcho arong, lasi neli kardom ke Ganesh si neli kardom. Lasi than pachinilo, lasi nelitum ahamphang abangke Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita Dhormo hamphang. Lasi nelitum abangke aphrangsi lun lam pusitame paphrangsi tame netum Rangsina Sarpo aphansi karchopon mate kardom karjipon lun aphrang lam aphrang netum ladak netum lasi pangchengpon. Lasi neli lamthe ke pon si than pachini tekang cholo, lasi netum ahoklo pini kachetong. Netum ahoklo mehatjong alangli bhokto kethan nihang nilip ahavar pusitame netum nirep nichi nihang niyang havar pusitame netum dambomlo. Lasi netum Rangsina hamphang pen penang an asong dolo lapen penang an kechan dolo. Lasi netum kadokave pen West East pen Bang 19,000 bak aphai dokok tahai po. Lasi netum lapu dambom, ardom ponbom, ardi ponbomlo. Lasi netum singkan isi pen ingphong karcho kasovai. Lasi netum ahoklo akethe akeding atum along ta chohang dam pen netum karcho mate kachepathek adim singkan isi pen la December niphai 25 ahutsi netum haladaksi karcho kachepathek adim abangke lake puthot Chekso Anglong Shiv Mondir along, la hadaksi netum singkan isi pen ingphong karcho cho. Lasi netum ladak haladak abangke netum nihang niyang lapen Amri Chinthong ahavar pen anta netum hadak chingva chingsai pen hadaksi netum katalon lon. Lasi pini neli birta ke pu-ansi than pachini thekchotlo. Kardom, pini nelitum ladak Langmepi amang hidi kejut, Langmepi Rongmi hidi kejut along nelitum pini ladak Terang hem, Donesor Terang hem Arnam kangthir amondir kangpu karchopon kasovaipon, lake netum Rangsina Bamon Kuru Honaton Gita Dhormo ahamphang pen Karbi kurpho arat aphanta nelitum la Rangsina Bamon Kuru Honaton Gita Dhormo ahamphang pen nelitum la Rangsina Sarpo khei kurusar aphan anuttin sitame solangdo arat sitame Karbi khei kurusar aphan pareng nangji pu ajoine pen netum hamphang hamchong senglo. Rangsina Bamon Kuru Honaton Gita Dhormo hamphang pusi netum hamphang chi-ir pen pini netum along along ajagat jagat, east west angbong an sitame nelitum pini non asonsi nelitum pu Arnam aphan hangponbom taramponbom Rangsina ahirjume kelong pensi nelitum pini Karbi kurpho arat sitame pini ta ladak lason thakthaksi nelitum ladak Riyap arlo Rongkimi Terang arong Donesor Terang hem nelitum labangso ahem kangthir ingpuponlo. Lapen solangdo arat sitame nelitum kachiningri kangtung abangke lalo. Pini ilitum Karbi kurpho arat sitame la Rangsina Sarpo khei kurusar aphan pareng nangji, lapen ejutang ejubat abangke ilitum ingchok longver nangji, lapen itum hako pirthe kangduk ahut penta itum Rangsina Sarpo khei kurusar aphansi itum chordombom vangbomsi non pu arni anta non pirthe kangduk pirthe kangtang an sitame ilitum Arnam aphan hirjume hangsi itum Karbi kurpho arat sitame non pu non penta Rangsina aphansi itum Karbi kurpho atum ke khei kurusar pusi ning chetheponsi itum biya baru pen chenglok itum adam asar along sitame Rangsina aphansi itum hirjume hangsi pini arni an sitame itum Karbi kurpho atum ke Rangsina ahirjume pensi itum pini lun lam tomo ta kelonglo. Lasi netum Rangsina Bamon Kuru Honaton Gita Dhormo ahamphang pen ke nelitum pini pan arat kachingrum long ta nelitum along along pensi nelitum chepha pen chevanglo. Lasi netum chingrumsi pini ladak Terang hem, Donesor Terang hem sitame netum Hemphi Monisa Phorui Arnam pusi itum Luchin Lokrok Arnam pusi nelitum pini ladak amondir opening lo. Amondir opening pen pini nelitum penang an arat amuluk chetonglo, chetong pen nelitum sitame ning ingsamlo, lapen nelitum ladak phi phu atum an sitame chetong-etlo, chetong-et pensi pini itum Arnam ardom piponlo, chokche lele abangke ilitum aphan Arnam diya po pusi anuttin aphan sitame netum hirjume hangpilo lapen rat det atum sitame anuttin sitame hirjume nangchohangdun pensi nelitum pini labangso akirton abangke netum pini anuttin a-Karbi akurpho akhei arat sitame nelitum aphan ansose nanglitum Karbi kurpho arat atum sitame nangcherap nangchetongdunpo pusi solangdo arat aphan tame neli ahin pen choningriponlo. Lasi neli lamthe ta pu-an sengton-ikoklo. Kardom. To pini la P News atum kevang. Lasi ning arongpiklo pini labangso a-live along kevang long apot. Lasi neli men Babu Timung. Pini ladak Terang arong along, hala Monusa Mondir opening along, kadokave kedo-an abamonpo bamonpi kachetong lapen rong asar rup asar pen chetongsi labangso akirton along Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita Hamphang pusi nelitum chipulo. Ladak ke Monusa Mondir, Durga Mondir, Shiva Mondir, Krishna Mondir, Vishnu Mondir, kadokave kardom atum anta hamphang isi lo nelitum la Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita Hamphang pu abangke. Lasi labangso Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita Hamphang pensi pini ladak kirton lo. Lasi kirton kecheng ahut sitame kaiketa nelitum la Rangsina Bamon Kuru aphansi nelitum hang pensi kirton kechengcheng. Lasi mohet sitame nelitum Rangsina Kurusar aphansi hangsi hangtaramsi nelitum alun lun lo, Arnam aphan archu-i lo. Lasi kadokave Arnam aphan ta de 30 koti devota, dev devi Arnam aphan ta paphusi nelitum lun kan lo. Lasi nelitum ahamphang ke Rangsina Bamon Kuru Sonaton Gita Hamphang pulo. Lasi neli pini ji keding nungje o-e lo, la nungje pensi neli lamthe ingtonkoklo, kardom. Kardom, nelitum Rangsina Bamonkuru ahamphang along neli sitame non pen kali, penang an arjiding klui pensi neli labangso ahamphang along kedodun. Labangso pen angbong ako neli abang puthot Ekol Abhiyan mate Sri Hari Satsang Samiti along neli cherapdunlo. Halabangso kacherapdun pen nelitum aphan pulo je arong arong lason kirton, nam kirton do nangji, lapen ke ilitum aron barim ta klembomlo sitame ilitum aphan dhormo mate labangso adhormo akaprek ekeponji aphan bang adhorom atum ko-anlo nelitum aphan nangkeklem, labangso chepajokponji aphansi non pusitame labangso Ekol Abhiyan pen ta isi kemang do, arongtin sitame ilitum kirton mate Arnam kardom aparty do nangji, lapen ke labangso asatsang pensi ilitum labangso pirthe along ingthir unji, lapen ilitum Arnam atomo sitame nelitum thanpon, arnisi aprogram do, lapen nithom, nipho, nithroksi la-an an sitame nelitum labangso program nelitum pipon. Sitame nelitum abangke haladak chiklo jon throk Ayodhya alongsi training dunlo. Nelitum training dundet pen sitame arong arong nelitum labangso Arnam atomo sitame nelitum thanlo. Than pen halabangso pirthe ba haso arong along pine kaheno pen kithi ba pine ason ason pen kepho pusitame labangso kapajokponji aphansi nelitum labangso Sri Hari Satsang Samiti mate Ekol Abhiyan pen sitame nelitum mane bor-ipon lapen klemponbom. Lasonsi labangso Rangsina Bamonkuru ahamphang along sitame non kali neli ha aphrang pen ta cherapdun, lasi non sitame neli alanglitum pen lapen ke ako nelitum Ekol Abhiyan mate Sri Hari Satsang Samiti nelitum ta non bortoman ke bangphli do, la bangphli ta un-an ke mane arong arong pachitakponji aphansi nelitum labangso akam keklem kabor-i. Lasi nelitum abangke emethang adhorom chan nangji, mane Hindu Honghari ilitum chipu nangne, Hindu te Hindu lo isivetlo. Lasi labangso a-Hindu Honghari kachipu pen ilitum apirthe along penang an kedamno mate kesung do. Lasi labangso kesung pen kapajokji ke ilitum isi dodun nangji, la-an titi ke akaprek arasniti le van sitame ilitum aphan halatum ke Honghari puke nang receive se, lasi ilitum Hindu pusi chekrongdun nangji. Lasi ilitum kadokave ta ahoklo Karbi atum ke ha kecheng pen ta Honghari. Honghari pusitame Honghari ta Hindu lo lapen Hindu ta Honghari lo. Lasi neli lamthe abangke la-ansi kangtonlo, kardom, Jai Shri Ram.